Alai yang go si Jakob maringan di tano pai solata ni amana na jolo di tano Kanaani. O dua kajamita ni pinopag ni si Jakob marumuk 17 tahun si Joseph asa paihut-ihut pinahan ibana gap dohot aka hahanai sairongani aka anak ni si Bilha do si Zilpa aka joma ni amanai doli-doli sadi patwa si Joseph do bagita nasida karena roa tu amana sidai ay holongan doruhan ni si Israel si Joseph asa dia ke anak nasa sudena dung pe matua ibana asa ditubuhon jala di ibana sada baju sapubogna na kecang jadi dung di ida kahahanai holonga doha pe rohani amana sida mida ibana asa mida suri akahahanai jadi sogo rohana sida mida ibana daka para basak bepakuling nasida tu ibana kupni magnipi masih Joseph jala di pabuan ni pinai tu akahahanai jadi lam ganda sogo ni rohana sida mida ibana adi dok si Joseph dom mandok nasida uatanyon hamu jolo ni pikon wibi mangarau titibalan hita di tonga ni hauma jadi hege mati balaku lau jong coba bedo akatibala muna humaliang maksud batu tibalaku jadi nakahanai mamatok ibana tuko mabakit raja nami di roham pangarajai hami jadi lap taba muse sogo ni rohana sidai midai bana ala nini pina dohot ala ni hatanai dongi di ipi muse sada ni pina asing ipe di paboa do tu akahanai di nama idama hui pido pe sada di pinari ai idama mata niari dohot bulan do bintang 10 sada maksud batu au alai dong di pabuan ni pina itu amana do tu akahanai ona hata mahibana di bain amana dinna mamatok ibana ni biaha manibimi ikon roa do inam dohot akaham manukap tutano maksud batu ho di wam jadi hosom magoni akahanai mida ibana alai yang go amanai saya dipiop rohana do hatai ngi lau ma akahanai magmahan biru-biru ni aman nasidai di lapung Sikem jadi ni nasi Israel matu si Joseph dadi lapang di Sikem do akahami magmahan romaho asau suho manopot nasida jadi ni nasi Joseph ma disodoau dungi didok si Jakob mamatok ibana atong lau mahuman dike akahami manang nasonang nasida sonang dohot akapinahani dungi mulak ko mabuan berita itu au jadi disuruh si Jakob maibana sian ruka Hebron asa ditopot tu Sikem jadi cupang nasa harak maibana dinalilu ibana di ladang kabili sukun bawa ibana di nama ahado nani leluanmu kadahangi do na hulului ninna ua paboa diau manang didia nasida magmahan jadi nina bawai mah dong ambusak nasida sianon ai hubege hata nasida beta mahita lau tu dotan jadi diuton si Joseph ma akahahanai kabe cupang sa nasida di dotan jadi dung dia tak nasida ibana taka so saat do pe ibana tu nasida dung amak tutup hia nasida mabunuh ibana asa masih paduan manasida ida hamuma dengawe dian pangguguan yakanibi ope beta mahita saita bunuh ibana dungi ita dabu ibana tu gurung sada tadok pe binatang mano ibana astaida lapatani yakanibi nai alai dong di begesi Ruben hatai di palua maibana sian tangan nasida di nama unang mata bunuh hosana akop ni di nasirben matok nasida unang tuguson hamu mudar debu hamu ibana tagunan tugorung na di halongonanon unang mangonai tangan hamu tu ibana alai naing paluaon na ibana sian tangan nasida asa di paula ibana tu amana jadi dong tol hasi Joseph tu lapong ni akahanai yosari nasida ma baju sapupok na nagajang baju sapupok na nagajangi na pinakinai dungi ditakup nasida ibana jala didabu ibana tu godung ale rumah gudungi dang magisi aek dungi hudul maanggo nasida mangat sagu-sagu dungi mana tak mana sida kabe di ida ma magudu-gudu gala Israel Goshen gilir gap dohot utung nasida
akan mangusung pamugpui miak na hus-hus do dhamicon akan lau tu waktu tano misik palakausa. Jadi ni nasi juda matu akaha angginai aha malabata mulai tabunu anggitai jalai tapokso mudak nai beta ita garis maibana tu hala Ismailan asaunang mangunai tangan ita tu ibana ai anggita jala sibukta ibana jala tangihon akaha anggita jala di tangion akaha anggina ibana dungi dinama murus akapak tiga halak media ni dinek nasida masih Joseph sidan gudung itu gijang jala di gadis si Joseph aga 20 rupiah tu hala Ismail akan namawan si Joseph tan Mesir dungi mula masih Ruben tu gurungi HP dang be di bagasan gudungi di dapat si Joseph jala disasani maka ulosna dungi mula maibana tu hak tu aka angginai dinama dang be di sidak tanaki tu dia nama dungi dibuat nasida mabaju ni si Josephi di sana nasida masada habik tugal jala diguluhot baju-baju itu mudari dungi ditongos sama baju sapubong na nakacangi asa dibuat tu ama nasida akan ninna mamanonahon na cupak kami doon watada manang baju ni anak mudoi manang dang ala ditada ibana mai gambar di dogma baju ni anakku doi ununga dipol gak binatang ibana lunga tutu di sogo si Josepi dongi disasani Jakob maka ulos nai jala dibain ulos hoki tu gotingna sai tu matangi si bana sibat niari mangningot anak nai dungi hehebe masude aka anak na boguna mangapuli bana hian alai dang oleh bana apulon nasida ni nama nalau nama au mandugul tu mopot anak ki tu seol pagbiguan alani aksakon jala sai ditatangi si amanai ibana ala di gadis halak media niro ibana tu tanah Mesir tu si Potifar na poso ni si Firaun si tuan ni akahupas.